Kardon, aprang si nili nanglitum pherangke hinpen ladak nangki humri pot nili nanglitum kadokawi phanta news channel kadokawi atuma phanta nili ningkang sam kardon pajeriklo lalo pining UGC NET 2024 June cycle labangso exam nili pidonlo labangso exam hot kopine leak lason question paper kilik lapuson alam thidekok mat re-exam dothulo September 29 arni nili exam tok don lo lapang so result nili chilong lo 17 October lapen ke result abang ang tek mesen si chilong lo nili preparation abang ke la lo arjiding pik lo non headpen kali lo nili 2020 ningkan si nili post graduation sitami chipa undun lo Assam University di fo campus pen lapen ke ladet api nili pinang prepare lo lapen ke nili private sekolah long sitami teaching lapuson claim dun lo lapen la sodak pinang upward ended lo he nili self study pen si nili bor ilo lapen ke YouTube channel la hai follow lo online pen sitami nili pinang materials kalek lo charlie lo lapen ke cipaduk lo lasi nona bang lapuson mesan result bang chilong lo lapen hem pen sitami nili phan full support nang pi lo hem akling si niti do lapen ke ni ik ni neng atum do full support lo lalo labang so credit de kerja simet kuma phan si ping to credit ke ni ke hem si phan lo lapen hem phan lo lapen ke anili bithang dedication hard work lalo lapen ang support don kadto ka be phan sta menili ke ren lo polo tangte ke charlie ahin mane son lo la nili clear un idet ahoda bang ke pinang self doubt lahai hui sitami nili face nang he lahai pen overcome lo lapen nona bang result bang misal tante nang lihin ben than pachini ponji ma jong sei commande ke bang jelangar ni lapuson net exam tok bunji pote ko bisi kachisi kachedang nai ma qualification ko anai ma lai qualification bang ke non new education policy 2020 pen non akimia policy bang ke lalo graduation hoda bang last semester hot labang so UGC NET appear don milo percentage abang 75% donang ji lapen labang laso hotong si 75% abi pulotang te aku dola master degree bang admission nang po enroll elo pulote master degree hot first semester charlie bang hot pencil bang so exam bang appear milo kali KYF to me longdung me to ne miss KYF nili laso hot kachipati don 2018 plus hot sinili winner longdon eklo nili claim don ekbom 2019 na hot pen lo nili new 7 northeast channel long se thami nili anchoring asai bang claim don bo tante no tong phan ko person message pin tu isi Mrs. ki pali kang tung bang ke lalo non ovi kimi charlie ba matum setami ki charlie ahin bang jasimet important bang chipi nang po he la entertainment ahin setami alang litum claim dun tami setami entertainment along anat interest chipi po setami labu ki charlie ahin bang setami chi unang ni ki charlie bang setami anso chi bor ipon nang po alapen ki hard work nang po lanchol